abirta chepi arjupon ik sinang. Pini la 26 Duarbagori constituency kaparlu Deithor atovar along gari kachingthang pen rat atum kesung. Deithor Singnar arong along JJM scheme amo kepavang. Pini la 26 Duarbagori constituency kaparlu All Duarbagori APHLC amei phu pen pherangke amei kangni. Kardom, pini neli Prime Time abirta thanbang neli men Mirdam Phangchopi. Tangte birta angton pen arjupon ik tha. JJM scheme amo kevangve lasonsi Daihori Singnar arong along PM Narendra Modi pen adon chelang longrep nangji pu amen pen JJM pen a scheme kedengpon repairing choji mamante akimi scheme aputhak rat atum chethansai. Bonta ladak la 26 Duarbagori constituency arlo Deithor police station angkang arlo Daihori Kudam Singnar arong along sorkar pen isi a scheme JJM pen a scheme sitame dengponlo. Lapen akerap seme pali damlonglo, bonseme bangso JJM a scheme nangkeklem abangke repairing ma mate akimi scheme si kelong ma puta havar arat atum pen chethansai. Tangte contractor atum tong keklempon kepangkri ma mate sorkar atum tong kachelangdun kavedet ma pu chinisi keklempon kaphere kavedet ajoksi klempon tap klempon pru ma pusi rat atum pen jongpon. Athe alang alang pong kelarpon sitame kelarvek nangji adim kelarponpe lapen aron acheng pen sai seme klem pamemedet. Barla aporlo telang roisi bangso alang alang pong nangpakap ajok pupu apos ke-e pamemedet pen apot langroi langthelo le pute alang alang pong ponpe titi. Rong arat atum lang kave kasiksak chetong prong nangkok titi. Abatai batai seme lapusonlo puta havar atum pen chethanpon rinti. Athe sorkar pen nangkerap pulote nangrap pame asonte puta lamthe ardi chipipon. Non abangke klem ta jokje tam ta jokje asai sonsi nangklem rong pusi hadak kedo arat atum lang kejun kasiksak kachetong nang. Mate contractor atum tong tangka kele kapaihin do nangji pu tong lason asai ke-oi nangklem ronglo ma pusi ongdung arat atum chethanpon sai asonsi do. News Desk Report, Karbi Anglong, TV9 News. Deithor pen Daihori atovar kaheno parpik pen ajok Diphu pen kevangbom abus apor ateng pen kepaledun nangji adim tovarpi angbong dumper kachingthang ajoine apor ateng pen kepaledun longle si Daihori asor kaningri. Sonsi Diphu pen Deithor kacheleng atovar along gari kachingthang lut pen ajok nanat kachedam kachevang un-e si rat atum sanglang pronglo. Heloving hem kachedamji atum ta dam un-edetlo. Bangso agari kachingthang adim lake Education EM Richard Tokbi ahem adunglo pusi rat pen pherangke karju ahut klardak pen nangchethandun. Lapen gari kachingthang nangkok ke Sangti Mohandar atum ke-ong ongsi dumper arnisi angbong pharo pharo agari kacheleng pen ajoksi tovar kaharnuk ong ongsi chingthangdunlo. Lapen rat atum ta batai batai lo kipu sitame Mohandar atum ta rat alamthe arjuje. Education EM Richard Tokbi hukum kethoplot ajoksi Mohandar atum ta phereredetsi gari pacheleng aretlo. Lasi rat atum aphan kepasung akamsi klemronglo. Lasi Sangti Mohandar atum aphan bonbe lipute rat atum sungbompo. Lasi Education EM Richard Tokbi rat aphan kachinghon angthek chepaklangji lipute Sangti Mohandar atum aphan boncheksi tovar pame nangpo pusi rat atum pen ningje rinti. News Desk Report, Karbi Anglong, TV9 News. Daihori to Lobonhat an atovar keheno ajok pini truck ehum chingthanglo pen ajoine nelitum non hejong Diphu pen vang pusitame laso ba labangso a-truck kachingthang ajoine nelitum tovar ebeng sang nangprong. Lasi CM EM atum aphan sitame choningri lithotlo. Labangso tovar prapjin pen nangkeselam dap-i aphansi nanglitum kethe ding aphan choningri iklo. Te local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Sir Richard Tokbi aphan pilon de puji ke. Labangso la tovar chingthanglut. Laso chingthanglut ajoine si keso mane serious atum pusitame kechepon kechevan kasiksak dokoklo. Lasi CM EM atum aphan sitame labangso tovar kabonai aphan abatai abatai lo nelitum choningri. Sitame non puta nangbonai pipedetlo. Lasi non puta nelitum kasiksak dokoklo Daihori to Lobonhat an atovar. Kelangdi nangli men kaima? Neli men lake Samson Teron. Nat asor iklo ne? Neli dak volunteer aso. ঘণ্টা হৈছে, 2 ঘণ্টা বা খাব। Oh, la-an dolo itum dak sang hadi, mane gari hum chingthang loklo. Thana information pilo, thana pi-etlo. Thana tani dandi dam-etlo hadi. Ke nangtoipo, nangtoipo non ta vangvelang. Lasi hala ko dam-etlo, lasi nangtoipo lam le he. Nangtoi kelang non ta. Mane te labaso ali ke kachingthang ke pini arni isivet ma kaike ta mi chingthang lo. Dobomlo la he ke, kaita dobomlo. Itum la gari chubai lang dak, gari la he da, ame kaisi lo. Kan ali tuwe lake, ani bang laso tovar si laso helan tovar lo. Lo nelitum, ani bang laso tovar lo. Itum ya, adap sang ani angsam laso tovar lo. Laso tovar lo. Te ko-an siksak lo ante. Rat ta kesung do. Rat ta kesung do. Ate non son kesung do, ne van pute. Kesung do. Pulo mati, atovar thenglo mati. Kalang, kalang. Sangti along ken tumang ka sabo, kidi ke ta, ken le ke, ya le. Itu ning ri dun ha. Tang ka. Pini lakha 26 Duarbagori constituency keparlo, All Duarbagori APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti pen mei chepahemphu ponsi, pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei kangni pon angkok alamthe ke, CASCOM atum nelitum APHLC asong aphan nangkarbok alamthe si lamthe kevoi. Athe latum kachekrong ke Hemprek kehang loklo pusi nangkepu setame latum ke rat athengno chepaklang dak haihe pusi Duarbagori APHLC meiphu pen pherangke amei kepha along ningje pon. Tangte pherangke athengno kaningje alamthe le arju pon ik sinang. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong, TV9 News. Kardom, nelitum pini 26 nong Duarbagori constituency, APHLC constituency committee pen nelitum Karbi Anglong, Kanchas Tikom atum aphan nelitum lamvoi ingtung do. Athema kopi pulo pute nelitum aphan condemn pu alam do. Lasi condemn pu alam pute labang ke nelitum tete badu political sitame charjuno re. Lasi nelitum non CASCOM atum aphan, alangtum aphan Hemprek kehang nelitum kangthidunde. Alangtum Hemprek hanglo, choklo, mesenlo. Tebonta tame nelitum APHLC pen kejongdun ke lalo, isi aron ateng pensi Hemprek hang asonte mesenji pusi nelitum pu kejongdun. Lasi ilitum langdam, ladak BJP atum aphan CASCOM atum ning chethepiklo non. Je BJP a-government atum Hemprek nangpivekji pulo. Laso alam pute ilitum ko-ansi ahok, ko-ansi ahok he. Ilitum mathadam sinang. Alangli Ajit Timung, Kanchas Tikom a-president, Tuliram Ronghang, lapen ke Horen Sing Bey aphan ropik. Je Hemprek abang ke alanglitum kehang ahokpet si kehang pu. Sitame labang ke nelitum APHLC mate Karbi Anglong arat atum sitame chojeng bajir ta ahokpet Hemprek kehang pu nelitum thekdun longle. Athema kopi pulo pute Karbi Anglong along L.K. Advani vanglo, 26 March 2009 aningkan vanglo. Halaso ta L.K. Advani BJP along ta alangli inut minister ta phitmanlo. Sitame alangli L.K. Advani kevang. Alangli ke laso ahut Karbi Anglong jongsi BJP a-government vanglo pute Karbi Anglong aphan abang ke Hemprek kepachunpo pu. Sitame alangli BJP haidet, alangli Home Minister cho-et sitame Karbi Anglong along Hemprek ke alangli lamthe sita ningje thuthedet la thike. Laso pen aphi thu Rajnath Singh vanglo 7 June Dokmoka along labang ke. Lasi hala sitame ningje kanglo, je Karbi Anglong jongsi BJP ahon longlo, power kevanglo pute Karbi Anglong kemang Hemprek ke pachunpo pu Dokmoka along rally meeting along ningje kanglo Rajnath Singh ta. Rajnath Singh ta Home Minister cho-et khi-etlo, sitame Karbi Anglong Hemprek kelongledetlo. Lasi ilitum kematha dam nangji abang ke lalo, Karbi Anglong aphan ko-an Hemprek ahok ma ahok hima nangchibiji ma nangpipe ma ke ladaksi rat atum chinidak nangpo. Lachot kali, Amit Shah ta vanglo, alangli ladak 4 September 2021 aningkan vanglo, Norak Aklam along. Alangli Karbi Anglong arat atum aphan ithebak hemprek alam ningje kangji ma pu ningje kangke. Karbi Anglong arat atum chitupak pen dunlo. Je Amit Shah kevang ke hemprek alam ningje tekangji pusi BJP ago non kechari bom a-government atum, asorkar atum, council along kedo atum sitame lasonsi rat aphan pachorailo. Non iphong ke Amit Shah kevang ke hemprek alam ningje tekang pupo. Sitame hemprek alam ma keningje kang abang ke heloving lo. Ningje kang ke dekhang yang lo. Lapen ke aphi thu ako Narendra Modi mata 28 April 2022 Loringthepi along vanglo. Ante Narendra Modi kevang ahut sitame Karbi Anglong hemprek alam abang ke chojeng bat jir ta ningje kangke. Pen halaso ahut KASCOM atum sitame nelitum kipuji abang ke lalo. Nanglitum Amit Shah kevang ahut sitame nanglitum memorandum submit dunde. Lapen ke Narendra Modi kevang ahut sitame nanglitum memorandum submit dunde. Nanglitum ahok ak hemprek kehang puta laso si nanglitum memorandum submit dun nangji. Haladaksi nanglitum memorandum public angno si nanglitum kemang ahemprek memorandum kepidun apot purhi phrui nanglitum rat aphan pagin nangji pulote. Ante nanglitum hadak memorandum pidun ma pidunde. Pen ake hai Horen Sing Bey mata ningje laso ahut. Prime Minister kevang ahut si first abang ke autonomous state alam aphuthak si chingvaiji, laso aphi si development alam chingvaiji pusi halaso ahut ningje kanglo, Narendra Modi kevang ahut. Lasonsi chingvaiji pusi Horen Sing Bey mata ningjelo. Tebon sitame Horen Sing Bey ke aphrang keningje abang ke hemprek alam ke aphrangsi lo, laso aphi abang ke development alam ke chethan pupo. Aphi a-meeting det abang ke pharlap thupi. Je oso mang kethek ahut ke kithi alun kelunde ke pupak si parliament ke oso ta. Lasi BJP atum ke ningje longvek alam ta ningje longle puko. Laso loko si non KASCOM atum abang ke hemprek kehang BJP atum pachunji pu abang ke KASCOM atum aning chethedun ta lake chokchepiklo. Lapen nelitum aphan nangpu ta condemn pu ta lake thekthe alangtum chokchepiklo. Tangte pini birta kelang si kangton polo, dumi thangme, kardom.